Flavia, ti devo dire una cosa No, vai dritto, è normale Si esce pure e poi esce giù via e via A destra, non puoi tornare indietro A destra, Federico La sinistra si scende La sinistra si va nel campo, poi si scende a destra A destra, scendi la via del campo, a destra Ma che hai fatto? Lo sei andato? Vai Cammi, tagli pure un calcio Brava Ludo Volevo, c'è 4 contro 1 Vabbè Flavia Una torta a me 5-3